Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára tamam musolman báiyaindóre hoó zadde, hon hotá dóri hoilé, Mokka Córifor mazé uggúa hájiye hoó dikké de Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hon hotá hoiyé buli hoilé, añár ummot ókkole ehón nomás dua fora homai félaiyé, Kuran talawot gorá homai félaiyé. Tuñí ekká hoiyó, nomásor ekká foribólla, Kuran talawot goríbolla. Toi zibáye niki kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjé, é báiyainde aijja bídiyo ibá zudi ore faiyóre, honó uggúa báiyor muúmenor hañsé zudi foóñsai de ói tákile, 10 din yáto ba 15 dinor mazé íbar góror mazé ekkán honó ekkán kúci aibó, yáto íbar hañsé honó ekkán kúcir hóbor aibó. Ar ze báiyaye fúniyóre zudi niyot mari táki de ói tákile, 10 din yáto 15 dinor mazé íbattú honó ekkán ferecani hóbor aibó. Yián aññí no dekí, kintu fúinni, aññí Facebookor mazé fúinni. Toi yián hóbor yián soledde boóut dinor, ehón beci hóbor yián be soler. Toi onora buzí faijjó buli acá gorír, ar dusára báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.